U mamec xas qqan belli teffeɣ ktar zi 30 iɣarruba zi Lmeɣrib, tɛemmar s ṣṣabeṭ ɣar Lpurtuɣal d Fransa d Spanya. 51 سنة وأنا حازق. Di wussan imezwura umi tebda kuruna, neẓra iwdan mamec tuɣa lehfen x reswaq d tḥuna. Jemmɛen di lmakla d rmunet, minzi marra ggden zi jjuɛ. U tudact-ya tekk-d zi tamara ikkin x rejdud-nneɣ, minzi rebda tuɣa tɛawaden-aneɣ reɛwam n jjuɛ. U di vidyu-ya nessiwer x reyyam iqesḥen i iɛdun x imeɣrabiyen, jar jjuɛ d rehracat, i tuɣa ɛra ḥra ad qḍan x tudart imeɣrabiyen. U di reḥkayt-nneɣ ɣa nebda zi useggas n 1779. Aseggas-nni tekka tezri x yiwdan, u imeɣrabiyen wa ufin min ɣa ccen di lweqt-ya-nni, s rsbab n ljafaf d ibwaḥṣen i xasen ihejmen, u mamec xas qqan belli teffeɣ ktar zi 30 iɣarruba zi Lmeɣrib, tɛemmar s ṣṣabeṭ ɣar Lpurtuɣal d Fransa d Spanya. Ijjen imeɣrabiyen ad ccen irfan d ibwaḥṣen, d ijjen marka n warbiɛ traɣan-as iyani. U ɛni manaya intacar ṭṭaɛun di Lmeɣrib martayen. Amar amezwaru ssidfen-t lḥujjaj imeɣrabiyen i d-yusin x ubrid n Dzayer di 1798. U intacar marra di Lmeɣrib, u mamec xas iqqar lmu'errix Muḥemmed Amin Lbezzaz, belli tuɣa ɛra ḥra ad iqḍa x imeɣrabiyen s kulci, minzi tuɣa itmettacen 700 waḥed kur nhar. Maca Lmuxtar Ssusi, lmu'errix ameɣrabi, di lkitab-nnes Lmeɛsul, iqqar belli ṭṭaɛun iqḍa x aṭas imeɣrabiyen, u rebɛaḍ n tiqebbar wa zzayes inji mɣar tnayen iwdan. U mamec xas qqan di rqarn 18, u s rsbab n jjuɛ d ṭṭaɛun, inqes lɛadad n imeɣrabiyen ar 3 melyun waḥed. U ṭṭaɛun wis tnayen ikkin Lmeɣrib, ikka ɛla ḥal rqarn, ibda di 1818 u ikemmel di 1920. Twaɛqar ɣar imeɣrabiyen s ṭṭaɛun n Ṭanja. Ṭṭaɛun di lweqt-ya-nni tuɣa yeǧǧa di ddunect tkmer, min ijjen lmes'ulin x rmuyyi n Ṭanja ad ggen lḥajr ṣṣiḥi marra wid itadfen ɣas. Maca lmes'ulin tsahlen ak tnayen iɣarruba i d-yusin, tuɣa daysen tnayen n tarwa n ujeǧǧid di isemɣa-nsen. U s manaya intacar rehrac di Lmeɣrib yekmer. U di rqarn-nni irqef imeɣrabiyen lkulira d aṭas iman, s rsbab n rusx i tuɣa yektan, d listiɛmar n uspanyu d ufransis i tuɣa yebdan. Nhar n yida lwalidin-nneɣ ax min iḍan tɛawaden x rɛam n jjuɛ, qesden zzayes jjuɛ n 1945, u itwaɛqaren s rɛam n rbun. U rbun qqaren-t i ca n tiwriqin timezzanin tuɣa itwezzaɛ-itent listiɛmar x imeɣrabiyen. Maḥen-d zzayes iɣasɣen rmunet, amecnawan d sskeṛ d warruz. U aseggas-nni traɣan-as imeɣrabiyen s ɛam n ṣṣenduq, minzi tuɣa ktan iceffan u tbellaɛen x uɣrum di ṣṣnadq. U dinni wi s-itraɣan i useggas-nni s useggas n yani. U mamec xas nessiwer d umezwar, netta d ijjen marka n warbiɛ. Maca mecḥar i zzayes immuten, minzi ccin-t d aziza wa imwi. U s tmaziɣt ntraɣa i yani i iẓuran n rqanuc. U jjuɛ-ya ikkin x imeɣrabiyen rsbab-nnes d listiɛmar, minzi izzenz marra ṣṣabeṭ i imeɣrabiyen maḥend ad yar taxessart-nnes ixṣan di rḥarb n ddunect i d-ikkan jar tmura n midden. Irifiyen tekka xasen ca n iseggusa qesḥent aṭas, jar jjuɛ d rehracat d listiɛmar, min ijjen aṭas irifiyen ad hajan tammaḍt-nsen, u aṭas iffɣen ar Rif ɣar Fas d Meknas d Dzayer. U mamec nnan imezwura, ict tesɣart tenɛaq, u icten tɣaq, u icten ad teccen reḥwafar. Qa diɣ kenniw aṭas, a kenniw jjeɣ rxu ak rebɛaḍ n laqaṭat zi useggas n rbun.